Nyob zoo rau txhua leej txhua tus, hnub no peb tuaj mus saib tus tij laug lossis yog saib tus niam pog na. Es tuaj mus peb tsiab los yog mas, es kuv coj nej peb sawv daws mus saib os, mus saib seb peb peb tsiab es pe li cas yom. Cua loj tshaj plaws li os, cua loj thiab tshav kub na. Nyob ze ze pem los xwb lauj. Nrog kuv pais saib peb tus hlob lossis yog niam pog. Sawv daws tuaj kuj coob kawg thiab. Yuav txawm ntag na. Nqa xyab nqa ntawv, nqa zaub nqa mov lossis yog nqa txiv hmab txiv ntoo, nce nce toj kawg os. Lawv pab tod lawv mus lawv, vim tias lawv niam lawv txiv lawv pog lawv yawg nyob tod ces lawv mus lawv, ho peb ces peb tuaj peb lawm. Txog kiag ib lub lawm ntag na. Es koj tsis ib nyuag luam xyab rau koj mam luaj na. Ib nyuag luam xyab rau es mam luaj es kom lawv txhob ceeb txhob ntshai os. Neb pais pem los. Tuaj muab luaj li no fab fab kawg lawm, ces tuaj muab luaj ces no kom do lauj no ces mam li muab zaub muab mov rau lawv noj, ces mam li rov mus tsev na. Ib lub nyob sab tom no thiab, lub sab tom no ces nws uas kuj fab ib yam nkaus thiab, tab sis mas lawv los lawv cov me tub me nyuam kuj tseem tab tom tuaj luaj tuaj tu thiab ntag. Nyias tuaj tu nyias, niam pog txiv yawg tuaj saib lawv yawg na. Nyuam qhuav tuaj tso hnub ib xwb yom, ces lawv tuaj saib ces lawv thiaj li quaj rau lawv yawg yom. Nyias tuaj nyias dwb daws, nyias tuaj nyias zom zaws los nyias tuaj xyuas nyias niam nyias txiv los sis yog tias nyias pog nyias yawg na. Fab kawg li os. Fab kawg es tseem tuaj kho. Cov ntawm no los lawv kuj tuaj kho lawv niam thiab lub tsev thiab yom. Lawv luaj twb yuav laib lawm na, lawv luaj laib ces lawv mam li muab mov muab zaub rau lawv niam lawv txiv noj yom. Tsis ua cas, tsis ua cas. Tuaj tsis tau txog los? Tam sim no ces muab hlob lub tsev tu laib du lawm thiab ntag. Nws kaum xyoob loj loj es kuv muab rho na. Kuv kiag no, kuv tuaj rho tus kaum xyoob ntawm nej. Muab luaj li no ces nws fab fab lawm yom, ces muab luaj li no ces yog muab tu rau, tu kom vaj tse du, tu ib yam li nej pom ntawm no na. Muaj nplooj lwg los sis yog tias muaj nplooj lwg nyob ntawm nws vaj nws tsev no ces muab sau huv si yom, muab sau li qhov nej pom ntawm no na. tu huv si li no, nyias tuaj tu nyias niam nyias txiv nyias pog nyias yawg yom. Nyob rau tus campaign sab tom no ces lawv kuj muaj lawv ib lub nyob sab tom no thiab ces lawv kuj tu lawv theem kawg kiag tag zog thiab yom. Ces peb ces peb tuaj tu peb lub ntawm no na. Tu luaj li qhov nej pom no luaj huv si li no. Ces luaj tag lauj, muab tu huv si lauj no ces ho yog muab zaub muab mov rau lawv noj yom. Kuv kuj tsis paub tias seb nej cov Hmoob los sis nej seb nej peb chaw puas coj li no, tiam sis peb cov Hmoob los sis peb teb peb chaw lawv coj li no yom. Xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj ces lawv tuaj saib cov laus ces lawv ua li no na. Hnub no yog xiab ib yom, hnub no yog xiab ib, noj peb caug na, noj peb caug hnub no xiab ib na. Nej twb tuaj los? Qab no nyuam qhuav tuaj txog. Lawv nyuam qhuav tuaj txog no vim tias nce nce toj thiab yom, nce nce toj ces lawv mam lawv qab tuaj txog. Xav ntshe nej tuaj ntej no. Ua li no rau luaj tiav na, luaj tiav du lug los ces ua li no rau na. Nyob Suav nej tias pog Hais Yeej pog Toob Kuam. Tu laib huv si lawm, tu laib huv si lawm ces muab zaub muab mov rau cov laus noj na. Nyias coj nyias me tub me nyuam tuaj saib lawv pog lawv yawg kom lawv muab me tub me nyuam loj tuaj thiaj paub tias pog thiab yawg nyob rau qhov twg no yom. No mas ntsia ntsoov puag tim zos xwb no, ntsia ntsoov puag tim zos xwb ntag na. Cov tsev laus no nyob rau puag saum roob, ntsia ntsoov rau puag tim zos thiab puag nram lawv tej teb pom yom. Ib lub nyob sab pem, ib lub no yom. Ntsia ntsoov puag tim zos xwb, cov tsev laus no na. Npaj thoob thiab kuv tsis npaj dab tsi tuaj li, mam muab nej cov, nej mam peb tuaj saib dawb. Thov koob hmoov heev kawg kiag li thiab na. Tuaj pe tsiab tib si nrog thiab na. Ces tam sim no pe tsiab tag lawm, pe tsiab tag lawm ces twb sawv zom zaws es twb yuav mus tsev lawm na. Tus no tseem los thov tub no na, thov kom muaj tub no na. Muaj ob tug ntxhais tiam sis tsis tau muaj ib tug tub yom, ces thov kom muaj ob peb tug tub ntxiv no na. Kuv coj peb los saib peb tuaj pe tsiab peb pog xyoo 2022 los xaus li no lawm xwb. Mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm, sawv daws nyob zoo.